Ayan, apo, nalpas nga rudan, di sonata, kat napansin mi apo nga kurang gayam dagiti answers da. Da kurang na po, ayan, kita uman, dati kompleto nga talaga iti answer na. Oh, makaayayap, nagado. Agor katakitan tayo internet, kasla, derukon ka. Bumasa ka ba? Kati mga blaaw? Makabasa pa yung natabunan na. Natabunan. Puro answer dito. Kuya, pakigreet nga po si baby ko ng happy birthday ngayon. I love you, baby ko. RJ, pakikanta nga po yung Thinking Out Loud po from DWMX. Thanks po, kuya. Yeah. Actually, talagang kurang na ganyan answer da. Talaga? Wan, kurang. Mangkita ka, barbaring no dati, barbaring iti dati. Sige. Pumut no dita. Ayan, pakikablao man. Ni Manang Virgie Bayaw, mapantayo man na pasyaren di balayda. Surprisain tayo, na imbag moten, haan nga surprisein. Kuna na. Ari, kuya Joseph. Sorry, ading ko, your manang baby surprised you big. Kuna na, big time. I asked her to come and see you guys. Kuna na. Puro kurang lang ulat na. Manong June, kuna na to'y mabalin nyo nga kantaan dyan background music yo. Thank you po, kuna naman. Siya gayam ni Sander Cortez, manong iti etsyagi Isabela. Mabalin milata kantaan, actually. Sino nag-text ni Insan, kumusta ka na? Kuna naman. Da siguro problema na dahil. Awan ti nakasungbat. Mall. Ata ni? Ata? Yes. Dahil ito yan po. We have a winner. Dahil takat. Nagato ti sumong bat. Iti perfect Christmas but we are sorry. Adda po iti may sapay nga sa a perfect Christmas iti talaga nga paulo na dati na a perfect Christmas hanga perfect Christmas laeng kurang ayan ngarut iti nangabak taga Purok 7 Rizal Santiago City age 23 and we would like to say edad ko. Wow. Paiso mo. 44 kan, di ba? Madi mo ta? Aya. Ngarod, iti na nga ba, we would like to say congratulations to ading Roselyn Asuncion. Ayan. Oh my God, yan. Istasyon na to na dapat iti t-shirt mo. Ikanta ka pa iti toothpaste. Apa di ka nag-react? Ha? Di ka nag-react? Ito, busy ang sursurat. Ayan. Once again, ading Roselyn Asuncion of Purok 7 Rizal Santiago City, age 23. Ayan. Nagadutisong mong bat abo. Unfortunately, awan iti Ana. Puro perfect Christmas, puro perfect Christmas. One. Ayan. Isuna lang ti Adda ti Ana. Ayan. A perfect Christmas. Christmas. Ayan. So, let us be careful. No tatuma, ag-request iti song. Kurang gayam iti paulo na. Ayan. Imbaglaki din ta kusto-kusto tayo na ibagana. Ana, manupay nga mo oras. Kung maki-jammingan, kanya naman ang neneng. Nagbasak pa yung araw. Sige, bumasa ka pa. Kuya, kablawag man na Uncle Rafael Sales. Ngumiinom ngayon. Nako. Request ko man jay driver nga na dawel. For the first 2 hours, abo, Ilocano songs and... Tatay pa yatin na, Insan, kumusta ka na? Insan, kumusta ka na? Okay lang, Insan. Sige, man laeng. Okay lang ko na. Malarima anak nga gururay iti ko kablawang man ni Martina Parinas Kahas ngag-birthday tata. Okay, happy birthday Martina Parinas Kahas by Dondon Astrero. Kaya greet ko man ni Janjan nga Gurka dato tumutawag Janjan kini Arnel nga agdigdigos bong bagmampay Jai Rigasyon Rigasyon siguro wala na wano kanal pa-request nga po yung Stay With Me. Salamat po. Stay With Me. Sige pa, ganta man dahil tata kahit kung mga tibosis mo ta stay with me. Kuya Jun, pa-shoutout naman kay John Mark Pastor na until na wala pa ding friend request. Pa-request na din yung Crazy for It's me Carol. Thanks and God bless. Friend request? Nag-friend request ka kaming kanya na pingamit ng kag-friend request or Orion na dahil di pala 1948 na may payagan nga gurura yun. But unfortunately, hami apo amuno sinuka kasanod ka ma-friend request. Carol, kuna na lang mo. Carol Banawa. Ni Carol. Aji office mate ko. Carol na dyan. Carol mo laeng. Carol.
Ngarod sa nag-request mo ng Stay With Me by John Mark Pastor. Dahil ito yung ngarod By Sam Smith. By Sam Smith. Lalay ng balong tagkanta ha. Wow. Iko. Ya pasti ka por pambala kiri ka. Pasti kar kara kiri kara ni bori ka. Iko. Bumba. Ulit. Apa itu mengenai jay? Ya siguro kara kiri kiri bum bum. Siguro pare kiri. Allah. Pati master ka na to eh. Guess it's true, I'm not good at a one-night stand. But I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. Ano pradyak ito eh? I want you to stay with me, cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see. But darling, stay with me. Why am I so emotional? No, it's not a good look, gain some self-control. Deep down I know this never works, but you can lay with me so it doesn't hurt. I want you to stay with me, cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Oh. No, no. Yeah. No, no. I want you to stay with me, cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. I want you to stay with me, cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Yeah, yeah. Apo. Rock and roll. Nalbasan. Wow. Nalbasan. Dahil nga ro, stay with me as requested over our text line. Kat kantaan taman dito. Balong niyo. Ay, agro ka. Hello there, for Decade Duo. Manong June. Kablawak man nila kayo kung madama agararamid ti aparato. Aparato ti. Nagkamaw. Di para malabad kanda kiti karubak kagdagdangag. Thanks. Kita ang mga nalaing baka sa bali mga aparato teraramidin na datam. Ay, Baka no aparato man. aparato. Aparato. Usually no aparato kung nadaapo dito pagtilo iti lamas. Ibagpagati Japanese ba daya? Arapato. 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 Arapato ko sa imaso. Arapato ko sa imaso. Sabali manan. Dino Bramo. Apo Diyos ko. Mga manong pag-rate nga pa yung family, balagbagan. Balagbagan. Dito sa may Plaridel, Santiago City. Lalong-lalo na kay Auntie Disyang. At sa Lola, kung na si Lola Felicidad. Pero kasi nga pa yung Christmas in our hearts. Please po. Sige na po. Please. Madami apong. Adik pa nga na i-program dito. Actually, Christmas in our hearts. Ngam kasto dito niya. Whenever I see boys and girls selling lanterns on the street, I remember the child in the manger as his sleep. Whenever there are people giving gifts, changing cards, remind that Christmas is truly in our hearts. Christmas tree. Kasi di dyan. Kasi sunag. Tomorrow. Madi
Hindi makapindot dito yun. Tomorrow, I love you. Tomorrow, will always day away. Ngarud. Okay, imbes nga tayo sa rungwa kanta, tila dahang kanta ang tuloy. Napukawak tuloy balong, napukawak. Sige, basa ka tan. Napukawak. Agbasa ka pa iti maminsan. Kablawan nakman, tawan mo't, mangkablawan kanyak. Naku, pimpi man. Sino da ita? Jared Tirojas, Cordon. Because jay devoted to me. Devoted to you. Hello po Kuya John Mark. Na-miss ko yung boses mo. Sana marinig ko boses mo ng personal. Nakaka-in-love kasi. Lalo na kapag kumakanta ka. It's me, Rosel ng Alicia. Sana makasama kita isang araw. Yung dadalawa lang tayo sa silong ng Salamagi ko na. Okay. Apay, iti mo nag-text. Apay, akin cellphone tayo ito eh. Sika. Good PM Kuya Jun and GM Kabalawan nyo man Family Mosquito iti San Antonio Ramon. Yan, Naibag nga malam yung amin dita San Antonio, Ramon, Isabela. And of course, sumay Ninang Francisca. Good afternoon Ninang. Sabi ko mata mapaisam da ka. Uray ito yung radyo. Kukuhaan yun nga eh. Para naman ang Tijina. Kape ya. Tumbo de pampa di bum bum ba. Aja siguro ti madina. O si kamo gamayin tilada kamo. Katawan na kaparting arot ti biyag. Wait ko man ading Jun Jay Kumarek. Jay Naray Tiago Isabela ken Kumarek nga niligaya. Jay Salvacion ni Tiago Isabela. Yeah. God bless and more power to your program from Lumen of Batal Santiago Isabela. Ngarud, nagsasaro na po nga sunata. Dito yung favorito mi nga sa kansyon. Kat dagiti hang mi nga nabasa ti text messages na dumodawat kami si Despensa. Kat ito maminsan na po kusap-sapaan nyo mo text na barbaring no. Kita ito text messages kaya na pangablaaw kan kastama dagiti kid daw yu ti mapagan. No hami nga nabasa man itata. Kapo-apo iti kinaadu ti sumang sangpat nga text messages. So once again, our apology apo. Ngarud, kumansyon taman balong. Apan taman ti folk songs tata folk songs. Lost as a child first star. I must have arms to hold me. Lost without loving care. I must have my fair share. Fair is a changing word, but fair is an honored promise. Just as if you still there, I will have my fair share. Just to see some lady lay me down with a justice in a long white gown, with a breath of love we can share. Share and sleep with me if you dare. Celebrate my fair share. Fair is a changing word, but fair is an honored promise. Just as if you still there, I will have my fair share. Just as seems a lady lay me down with a justice in a long white gown, with a breath of love we can share. Share and sleep with me if you dare. Celebrate my fair share.
just begun to live. White lace and promises, a kiss for luck and we're on our way. If only begun before the rising sun, we fly. So many roads to choose. We started walking and learned to run, and yes, we've just Sharing horizons that are new to us, watching the signs along the way. Talking it over, just the two of us, walking together day to day. Together. And when the evening comes, we smile. So much of life ahead. We'll find a place where there's room to grow. And yes, we've just begun. Sharing horizons that are new to us, watching the signs along the way. Talking it over, just the two of us, walking together day to day. Together, together. And when the evening comes, we smile. So much of life ahead. We'll find a place where there's room to grow. And yes, it just begun. Hello po, Tito June and Ading John Mark. Pag-greet naman po sila mama at papa ng happy 30th anniversary. Request ko po yung theme song nila na Endless Love. Thank you so much from Sylvette Diana M. Pases of Ramon, Isabela. Madik amuti apelyido natin anak ko nga dito. Anyway, as you request, anak ko, dito theme song na papakin mama. At sabi ko malagip da. Ay di aldaw nga nagsinapatada, iti ayan ayat da, kat itultuloy dalat ta dayta. Maisa da nga pagulitanan. Ayan, iti napintas nga relasyon. My love, Una, there's only you in my life. The only thing that's right. my first love, your every breath that I take, your
could be as one. Our lives has just begun. Forever. I hold you close in my arms. I can't resist your charms. And love. Oh, Lord, I'll be the fool for you. I'm sure. You know I don't mind. Oh, you know I don't mind, 'cause you mean the world to me. Oh, I know I found in you my endless love. I'll be that fool for you. I'm sure. You know I don't mind. Oh, you know I don't mind. And yes, you'll be the only one. 'Cause no one can deny this love I had inside. And I'll give it all to you. My love, my endless love. Agpaparaw ako na po. Ayan, thank you very much po, Tito June. Naging special po ang anniversary ni Daddy. Dahil sa inyo, kung naman. Okay, all the time, anak ko, akat ngarod. Nadanon manan din tayo, pa nagsisina karuba, akat sabi ko matauray, apagbatit, kat napaisam, kan napabalseda kayo, kat ngarod tayo ito'y temano yung June Seriales, kan. Aling yung John Mark Pastor. Kat ko nami, agis kami- iso kayo, Ay. tap no, mali tayo na ibagam. Ulit. Kat tayo ito'y naman yung June Seriales. Kan aling yung John Mark Pastor. Kahit ko nami, agis iso kayo, tapos mo daw ka. Kaya angkat Adda kami tumanan next week, itikas mo lang ang oras, alas 12 inggana alas. Tres ti Malem. Dito lang po, 97.7 Sweet Radio Santiago City. Sweet! Brand new banger. Let's go. Pineapple apple pen.